Kuminsá bo dia ku un meditashon kòrtiku i poderoso. Awe Dios ke pa bo meditá. Presentá pa Nairalyn Felicia. E título pa nos meditashon di awe ta Pidi Pordon. E úniko manera pa nos orashon por wòrdu skuchá ta pa medio di Kristu Hesus. Palabra di Dios ta bisa nos ku ningun por yega serka e Tata si no ta pa medio di Hesus. Pero sinembargo, Dios no por skucha nos orashon si den nos kurason tin odio, rabia, vengansa kontra di otro i egoismo. Awe Dios ke pa bo meditá riba Marko 11, versíkulo 25, I ki ora ku boso ta para hasi orashon, pordoná si boso tin algu kontra un hende, pa boso Tata ku ta den shelu tambe pordoná boso boso transgreshonnan. Apresiado amigu i amiga, no pretendé di pidi Dios pordon si bo mes no ta dispuesto na pordoná otronan. Si bo tin algu kontra un persona, bai i regla e asuntu entre abo kuné i despues aserká e trono di grasia ku konfiansa.